Gampam a um numei chu kichai deh hi na. Gampam a um numei chu lah lou ahitai. Kidah ahitai tia hi mi tamtah agel um ahi chu inlanga ho khu. Inlanga ho tah tah gampam a um jing a hong khun. Hiti khu mi agel u chu me. Amavang ihet ding khat na chu gampam a um na chu mi se hipoi ti kaga sei nom in ahi na. Ase ding chu gampam a um hen lang inlang um jong le se thotho ve. Chu igel khel jiuva khat le ni kaga sei got ne. Ahile kei tah jong gampam a kum sot tah kahung um tan. Inlang sanga khu maicham semna tam ahi chu me. Munirka Delhi a ka um in, evangelist ho hin, pastor ho hin na. Aveng aveng a khu maicham sem a, Delhi a se a khu maicham kisem ahi chu. Na. Kei jong kache nia kidang kasa chu la. Hitobanga hi min, gampam ho hi Pathen a hat um kati e. Ahile, inlanga ho gel dinga khu gampam a um ho khu numei ho khu kol ho titi khu vah uva, ju don uva, thang jeng u ki chu. Khuti lou chu la Munirka dunga ka um chu. Jan pung 10 hung le chu mi thip hel jeng. Inlanga sanga na. Hijeh a, aban teng le, iti kisei dia, iti kisei ka agel a le na, iti le, si akidem dan hi hung potdoh ham kati le, gampam a um pasal khat le ni ho nahi ji chu. Nungah khat ham khat chu, ajol ham khat, adei ham khat na ngai le, ajol doh thei lou ham, ahile numei nung kho, iti ham khat hon lou ji ham khat na khu. Gampam a um chu khuti e ama chu, umdan chu kol toh khuti e khati e ti le khun hiti khu. Mi khat mi ni in ahin sei. Ama toh mi khat mi ni ahung sei, ahung che be, ahung che be le hitia khu. Gampam a um ho chu chi hung minse tha ji uve chu. Ahi nai sai poi sopite ho. Phat anei mo dan dan chu, kavet le. Jingkah, alhangpi a hi kol ho hin, North East a, adehset a numei ho natong ho khu, pung 12 cheng natoh soh chu me. Hisap tong 12 hours na. Tua inlanga job kah ho khu pung 3 sung ho bep, pung 4 sung ho bep total a kitong ding ja. Alhangpi a pung 10 a che leu jan pung 10 vel le khun hung chu me. Chuchu anatoh nauva kona ahin lhadoh bep mo. Hichea kona chu anatoh nauva kona ahin lhadoh uva, in ahung lhun leu, 11 baro ho kit a, chuchu maicham ho aga ja kit leu, hiti khu ahin mut leu. Hichu ahin kho jeng ahi chu me. Mi hiti khu, ihet khel diu ja, nomtah a um hi sa, ahi nai sai poi, genthei tah a um kit na hi chu. Hiche kah lah chu neh ding akichoh kit ding na. Hiti khu ga um kit nalai u ahi ti, ihet them lou u ahi. Ahile, abang hi, abang khat loi chu sei kit tauvin te, anatoh nauva hiti, ti kha ti, ti nati kit ne. Tulai a khuti lou e, natohna jouse a camera, camera, camera hi jeng. Mun tina khu na. Kol ho didi chu, mi aga kihou khel chet jongle, umdan chu kati. Mi aga kihou khel chu, chuteni khu iti di bou tai. Akul in sun jeng chu me. Langa khu boi di kit lou hi. Amavang, mi jouse chu aphai kati poi. Kala khat le ni, 1% ho vang chu phalou ahi. Na, 1% ho vang chu, kasei banga chu pung 12 cheng na ahin toh chu ahin lel phat teng le khun. Ahilou le, natoh baibai na, amun ho chu, gasei da taute na. Langdong kilut tante tia hung um phat, ahilou le insung hahsat vala phat teng le. Koiman koima kithopi lou chu me asopi jong, koima chang kithopi lou chu me khat le khat. Kilungsetna bei dan khu na. Ahivang koi khat phat teng le khun, ahilou le lang khun, sum mun bai na kitong tante lang khu te ahin toh phat teng le khun na. Hiti khu ol ol a mi khat le ni khu, chong chu nopsah man hilou. Genthei jeh a hung ikhat kha le, amaho jal a mi jouse kimusit tha e. Chuchu ahi nai sai poi. Abana pat na, ichan gam khat na, hiti gampam um numei sei sei ho chu na, ama joh phalou ve kati ngam chu kei vang. Hung hen lang, amit ahung mu hen lang, hijo phat sei sei le kati e. Na, chuchu hin tin, hichan gei chun ga ngam khot ta ding e. Kakipah e.